Мен өзбек. Сен эсе қарақалпақсан. Түркілер дүниесінде сен хам ұрбақсан. Егер мен құрақ болсам, сен хам құрақсан. Өзбекке ертеден туысқан інім. Сені қолдап тұрар ұлық мемлекет. Құтбасы жақсылық тілейді фақат. Ниетің хамеше болсын ижабат. Хам юлдаш. Хам қолдаш. Хам сырдаш інім. Umidvor yashaymiz doru zamonda. Birimiz Nukusda yoki Qo'qonda. Umuman aytganda O'zbekistonda. Senga bo'lajakmiz ko'zi qosh inim.